Hello. Kalau dalam Kuala Lumpur, Selangor ni yang jauh-jauh kat mana pernah sampai? Mas Bro pernah sampai? Yang satu tu baru tu dia pakai sekali, one day, the next day dia lock, hilang. I think semua pun selalu tanya macam Mas Bro ni siapa ketuanya? Alright gang, so welcome back to edition Paratrooper on Ta On. Okay, so kali ini agak special sikit. Sebab sebelum tu bersama saya Idlan dan nama saya Azizun. Host pun bukan host. Sebenarnya saya ni bekerja di belakang tabir. Tekan kamera tu, tapi oleh kerana Firman mana? Kau nampak Firman? tak apa. Ni. Okay, tapi hari ni kita agak meriah sikit kerana kita pertama kali ni lah ni. Ya. Kita bawa tetamu istimewa. Buat julung-julung kali ni, kali sini special. 10 orang ada? 10 orang, termasuk saya 10 orang. Dalam 10 orang macam tu, untuk kita jadikan tetamu istimewa. Jadi saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Mas Bro. Okay. Terima kasih. Alright guys, so selalu selama ni mungkin korang pernah dengar grup Mas Bro ni kan macam very famous for riding Brompton Brompton, especially Brompton. So hari ni kita bawakan dia di satu lokasi rahsia. Untuk kita temu bual, kita sembang-sembang dengan diorang ni, kita nak kenal siapa Mas Bro ni sebenarnya. Biasa kita buat podcast dalam studio kan. Kali ni kita di luar. Kita nomad kali ni. Tengok sikit tempat orang. Macam contoh basikal Lamborghini ada, basikal Mercedes ada, basikal Ferrari. First time aku tengok kereta dijadikan basikal. Betul. Ke basikal jadi kereta dulu? Basikal ke kereta kan juga. Okay, so kita nak kenal dengan Mas Bro ni. Kita ada 7 orang. Kita punya guest kita hari ni 7, 1, 2, 3, 4 8 orang. 8 orang guest kita hari ni. Kita memperkenalkan Mas Bro. Kita start daripada yang ujung dulu. Alright. Hello, nama saya Dodi. Saya join Mas Bro 2020. Someone introduced me, Aji introduced me to Okay, I think that's all. Kerja apa kerja? Kerja saya bersama syarikat AirAsia since 2004 sampai sekarang. Alhamdulillah. Okay. Welcome back. Okay, seterusnya. Halo, saya Yesti. Join Mas Bro dari tahun berapa ya? 2018 sampai sekarang. 2018. Ya. Okay. Hai, saya Fitri. Yep, join Mas Bro sama time. Obviously 2018. Sebelum isteri Iya. Kerja stockbroking. Okay. Hai, nama saya Mazlin, tapi nama manja Abang Mike. Steady. Saya yang paling tua dalam grup ni kerana bukan dijemput, tapi isteri saya ni masalahnya isteri orang Indonesia. Itu masalahnya. Jadi cerita panjangnya, dia satu hari masa Covid, dia kata dia nak beli basikal lipat. So saya kata okey, basikal lipat saya budget lah 1-2 ribu ringgit je. Tengok tak ada, dia nak Bella punya basikal lipat. Bella punya apa jenis, kata Brompton tu macam nama Siga, dia kata dia. Bukan, dia kata Brompton, dia kata ni murah, second hand berapa? 7,000. Kata 7,000. Basikal harga 7,000 boleh beli Proton second hand kan. So saya kata okey lah, dia merajuk nak beli, nak kata kamu ni kedekut lah, kata kamu ni pelik, kata pelik. Okey lah, kalau dia beli pada Bella tu pun bayar ansuran. Bayar ansuran. So first dia beli dia punya Brompton tu yang color turquoise kan. Dia beli, dia naik. I pun kata macam ni saya pun nak lah. Saya belilah satu, tapi bukan Brompton. Beli basikal made in China lah. Basikal in China. Kali pertama naik tayar meletup. Kata terus naik Grab balik. Tayar meletup. Jalan baru 1 kilometer. Tayar meletup. Ini sial betul.
So dia kata, "Itulah kamu ni tak nak beli Brompton," kata. Jadi macam mana ada member seorang kata ni ada orang nak jual Brompton. Beli Brompton pertama lah beli. Beli Brompton pertama tu saya rasa tahun 2021 baru lagi. Sekarang saya ada 7 Brompton. Pasal apa? Tengok warna dia cantik lah. Warna cantik. Sampai isteri saya tuduh saya ada skandal dengan dealer dia. Kata mana ada mengarut lah kan. I love only you. Panjang pula aku. Tak apa. Start sikit-sikit lah kan. So lama-lama naik Brompton, dia kata dah. Lepas tu satu hari tu dah ada Brompton. Dia kata, "Oh, nak join dia punya kawan-kawan lah." Kawan mana ni? Mas Bro. Mas Bro ni yang bunyi macam binatang tu kata. Saya kata, "Apa ni Mas Bro?" Dia kata, tak payahlah, kita naik sendiri lah. So rumah saya dekat PJ. Saya punya excited kayu atas Federal Highway. Masya Allah. Kayu. Lepas tu tiba River of Life. Terjumpa puak-puak ni. So punya puak ni jumpa kata, "Oh ni Mas Bro ni," yang kata ni. Sampai dia jatuh. Kan dia jatuh, hari tu dia jatuh. Ikut grup. Jadi saya kayu dia PJ sampai ke Ampang. Rupanya dia orang ni parking motorcar dekat tapak dekat Ampang. Dekat dengan Mingkot. Yes. Gila nak balik PJ ni daripada ni kan. Terus telefon driver datang ambil lah. Jadi daripada tu saya dah minat lah. Saya ni perangai kalau dah minat satu tu, saya mendalam masuk. Betul. Lepas tu dah 7 Brompton. Dari 7 Brompton satu tempat tak logik lah. Jadi saya simpan 2 dekat Australia, saya simpan 3 kat sini, saya balik 2 kat London. Sebab saya pergi London pun saya naik kat sana lah kan. Nak bawa balik penat tinggal kat sana lah, kat sana. Jadi sekarang tapi masih belajar lah banyak benda. Hari tu naik dia punya chain terkeluar. Nasib baik ada brother-brother ni datang tolong. Om Haji kan datang, tangan dia habis berminyak-minyak kan, dekat jalan Sultan Ismail. Malu kita tengah naik tiba tak jalan. Mamat ni semua dah jauh ke depan. Sekali kata, "Alamak." Lepas tu yang kawan kita satu ni nama dia dia lalu dia nampak dia bye bye kata dia panggil balik ni nasib baik dia orang patah balik. Ada yang ada spana semua. Baru saya tahu orang naik Brompton ni dia orang pandai spana, buat screwdriver semua siap. Macam mekanik. Tengah-tengah traffic light dia boleh repair saya macam ni. Steady tu. Lepas tu I love you semua ni kan. Saya dah belanja makan lepas tu terpaksa. Okey, saya dah pencen. Jangan cakap banyak. Okey bro, sebelum kita pergi kepada Fiman, masa Abang Mazli tadi cakap dia yang paling tua tu maksudnya 34 kan? 34. I love you. I love you. 34. Always 34. Tapi cucu dah 2. Biasa. Okey, terusnya. Ini korang kenal ni? Hai guys, saya Wirman. Ya memang karena malam ini spesial juga buat Pedal Troopers gitu, dan spesial juga buat saya pribadi karena ya ini kawan-kawan saya di luar YouTube sebenarnya gitu. Kami kayu sama-sama, bergurau sama-sama lah di luar pekerjaan sebagai di YouTube. Saya orang Indonesia, join Mas Bro juga dari tahun 2018. Terus juga pekerjaan saya bisnis sendiri-sendiri lah gitu ya. Dan juga apalagi ya yang perlu tahu ya, malam ini saya jadi guest. Saya bukan jadi host. Alhamdulillah Bang John mau menggantikan saya sementara ini untuk menjadi host untuk podcast pertama saya yang podcast pertama kami yang sangat spesial ini, karena kami mengundang geng nih Bang gitu. Sebelumnya kan hanya profil ketua klubnya gitu. Sekarang nih ada member-membernya nih dari klubnya. Oke. Kira aku boleh mencelaman nih, kira reunion lah. Mini ke atau mini reunion? Mini reunion. Member yang apa member lain banyak Bang. Tapi minta maaf tak boleh datang hari ini gitu. Mungkin ada lebih. Nggak ada space. Betul. Kena sewa dewan tu kan. Jadi kita ambil yang ya boleh. Ini pun mati lagi.
Yang lain tunggu di bawah nanti. Gitu, oke guys, thank you. Udah berikutnya ya. Seterusnya kena tanya banyak sikit. Iya. Hi guys, saya Gia, mom of two, joined Mas Bro by default because of Firman, and just a weekend cyclist. Alright. Okay. Hi, my name is Lana. I joined Masbro during event at Sepang, so we took photo together, and then maybe like a year later, Rudy invited from Russia. From Russia. From Russia. Okay. Saya dari Kedah. And this is Daria. And, the youngest member of Masbro. She joined when she was 3 months in the 3 months pregnant. So I cycled with Masbro. Yes. Cycling with Masbro while pregnant. Okay. Hello, nama saya Rudy. Saya join Masbro pun masa dekat Sepang, tapi sebelum tu saya sudah kayuh beberapa basikal lah, dan lepas tu saya pun beli Brompton masa saya di UK, masa sambung belajar dulu. Balik Malaysia, kayuh dekat-dekat sini, tengok cuaca cantik kan dekat Malaysia. Lepas tu ada event dekat Sepang, semua Brompton, saya join lah, kayuh sekali. Tengok jumpa Firman dan dia orang dressing cantik, saya dressing pakai baju Melayu penuh, basikal. Ambil gambar sekali, okey, lepas dia ajak join Masbro, saya pun join lah. So, maksudnya semua 2018 lah. Saya join 2019. 19. Year later. Okey kan, untuk pengetahuan korang, kita ada 3 couple hari ni. Kita ada Fitri, Firman dan juga Abang Rudy. 3 couple. Okey, kita dah kenal lah seorang-seorang ni. Cerita mereka ni dah tahu dah. Okey, sekarang ni kita nak tahu pasal cerita Masbro je. Ya, okey. Sekarang pertama, why Masbro? Why? Kenapa unik Masbro? You know, ada Masbro. We go from very root lah kan. Apa ni Masbro ni? Apa ni? Kenapa Masbro? Sebenarnya nama itu sorry ya, kita gabung nih ya, ini jawabannya nih ya. Nama itu Masbro itu sebenarnya gabungan antara Malaysia dengan Indonesia. Yang kita pikir lebih kurang tuh, kalau Indonesia kurang lebih bro. Kalau Malaysia itu lebih kurang, kalau Indonesia kurang lebih. Itu agak-agaknya berbau Indonesia dan juga berbau dengan Malaysia. Kenapa? Mas itu kan panggilan abang. Bisa abang. Bisa saya manggil orang Jawa tuh bisa Mas tuh gitu tuh. Orang Indonesia gitu. Bisa juga artinya Malaysia. Mas gitu. Ya, Mas. Itu kan Bang ya. Terus juga bro itu ya karena kita basikalnya sepedanya Brompton, jadi kita ambil bronya gitu. Dan juga bisa dari brothernya. Itu ada lagi ya kira-kira. Iya, kurang lebih gitu. Kalau lelaki panggil Mas, kalau perempuan apa Man? Mbak. So, kenapa tak letak Mas Mbak Bro? Betul juga. Tadinya orang menyebut kenapa namanya Mas Bro gitu. Dulu pernah aku jawab Bang, gurau-gurau aja Bang. Mas itu Bang, manusia adalah sama. Manusia adalah sama. Filosofi. Jujur aja. Boleh ya, silakan namanya. Tapi also I think waktu in the beginning, memang the guys yang actually we are the guys yang started the cycling together. And then lepas tu biasalah kan yang dekat rumah ni tanya nak balik pukul berapa, pergi mana kan. Jadi nak dapat lesen yang lagi besar tu, tiba-tiba dia pun nak join lah. Dia pun nak join. So jadi itu yang jadi combination of memang kita husband and wife mostly in the team. Itu yang jadi Mas Mbak Bro. Jadi nak Mbak Sis. Ya. Tu kira macam awal-awal tumbuhnya Mas Bro ni daripada tahun 2018 ya. 2018 lah. Okey. So masa tu berapa orang ahli? Start tu berapa orang? Ya, tadi Om Dodi ada cakap kita initially ada 100 berapa orang? Ramai.
95 tu dah out lah. Ya. Ya kan jadi itu yang the starting tu berapa ya kita? Kita tuh start sebenarnya bingung juga jawabnya Lan. Kenapa? Karena banyak member kami itu awal-awal tuh yang pilot kebetulan. Betul. Jadi biasanya kan kalau dalam klub ini, kalau kita ngomongin di Indonesia Lan ya. Kalau di Indonesia itu biasanya gini. Oke, aku join klub sepeda nih. Sepeda berarti otomatis dia harus follow peraturan yang ada di dalam grup itu. Contoh lah gitu ya. Misalkan kalau dalam seminggu atau dalam sebulan at least harus ada kayuhan, ikut kayuhan gitu. Atau let's say kalau ada kayuhan ke luar daerah, at least dalam setahun harus ikut sekali gitu. Nah, di Mas Bro itu kan sebenarnya bukan begitu gitu, karena kita gabungan juga antara kebudayaan Indonesia dengan kebudayaan Malaysia. Jadi nggak ada rules macam itu juga. Jadi santai gitu. Karena banyak yang pilot, jadinya ya udah come and go aja gitu kan. Gitu. Nanti pun akhirnya banyak juga ya Om Dodi ya, dari ada Om Aji, waktu itu ada Om Derry gitu juga pernah join ke kita juga lah. Jadi susah kalau jawab awal-awalnya berapa itu. Ya, maksudnya benda tu tubuh memang dah ada ahli dah. Yang people coming go lah. Sama juga macam kat Malaysia lah John. Kat Malaysia pun begitu juga, kita tubuhkan dulu, kadang-kadang orang kalau masuk kan. Betul. Mas Bro ni sendiri aktiviti dia tu. Dari macam kan kita selalu weekend cycling, things like that lah. Pada Mas Bro sendiri macam mana? Makan kopi. Sebelum kita nak berjumpa besok tu, kita akan decide mana pergi makan. Betul. Lepas tu kita decide berapa jauh kita nak kayuh. Kalau jauh sangat tak jadi sebab ada orang kena tipu lah scam. Ada mbak dah kena tipu. Dia masuk yang group Brompton punya gathering tu, dia ingat kayuhnya 1 kilometer 19 kilometer tak makan lagi. Nasib baik dia tertinggalkan lelaki dia. Kan? Ya, betul. Jadi ada semacam unwritten rules ni lah. Kira macam for them 5km is the max, dah kena ada break dah. Dah kena makan, dah kena minum. 5km tu paling jauh dah. Tapi hari tu dah punya rules lah. Cuma hari tu dah kena scam lah. 19km baru ada first breakfast lah. Jadi dia dah masam je lah muka. Sampai hari ni hot. Kita bagi Mas ST mempertahankan diri. Jangan. Jangan. Ada juga ininya our tagline tuh ya. Apa ya tuh di belakang topi lo tuh ya? I think kita started kita coffee addict with cycling problem. So dia dah terbalik tau. We don't have another problem. Memang tu yang jadi problem ni tu, because starting with coffee addict with cycling problem. That's how we started. Okay, so maksudnya kalau kayu tu usually just together have fun and go ni lah. So maknanya geng, diorang ni tahulah kedai-kedai makan yang best-best. Kat KL mesti kata kalau mau tahu daerah Putrajaya Om Rudi nih. So cover lah Putrajaya sampai ke Sungai Buloh. Betul. Kalau di PJ kan, kalau juga di PJ Ampang. Tapi kalau kita tengok lah kan, macam kalau dah jadi cycling group ni pasti ada jalan riding jauh-jauh, riding dekat-dekat semua kan. Saya percaya macam Mas Bro ni sendiri mesti dah banyak lah event. Mesti banyak, tak join event orang pun sendiri-sendiri ride kan apa semua kan. So kalau bagi Mas Bro, ride tu yang paling best macam mana? Yang mana satu? Memories. think kita ada buat Om Rodi dulu ya. Gini ya. Buat Mas Bro so far yang paling best adalah riding tanpa tanjakan. Nak translation kan? Faham. Tak ada bukit flat lah. Flat lah. Itulah dia. Kalau boleh turun terus, nggak naik-naik. Lepas tangan terus dia.
Itu yang paling best. Tapi kita pernah kena tipu. Dia ni Mas Bro ni kita kena jaga-jaga. Bila ada siapa-siapa yang propose, kita kena betul-betul filter apa yang dia cakap tau. Sebab I think speaking from experience, sebab ada orang tu dia punya first ride, kita bawa dia pergi ke Genting Perez. I'm sorry for you. Tak, sebab kita pun nak tunjuk kita macho, padahal sebenarnya normally it's just a weekend punya. Itu cycling. Second time naik. Kali kedua naik, si kutu-kutu ni bawa kita sampai ke Tekala lah. Yang road bike tak apalah je. Yang ni naik kata saya dah maki dah, menyumpah-nyumpah kan. Dia kata kita orang tua kan. Orang kata ni, ini apa ni, bukit ni jalan kaki pun penat. Dia tu naik basikal. Lepas tu dah sampai ujung tu, dekat Tekala tu ada Mamat ni jual kopi dalam dia van. Dekat 100 orang dekat keliling dia. Dah lah satu hal lagi ni. Lepas tu mikir nak balik. Aduh, yang kata ni siapa punya idea ni? Kena ragging lah tu. First ride dah kena ragging. Memang torture lah, berpolo semacam dalam. Ada yang nak buang basikal, ada yang nak jatuh talak pun ada. Ada yang pakai Grab tak? Tak sampai Grab sana. Tak sampai. Signal telefon pun tak ada. Apa tu nyupal. Betul. Habis tu semua ada swimming event. Daripada Iron Man. Jadi Mas Bro ni ada yang masuk sungai, terjun sungai. Jadi sengaja atau sengaja dia orang plan. Kita tak buat bikini, masa tengok lah. Tapi itulah, yang itu kalau siapa yang plan ni, kita kena betul-betul titik apa dia nak buat, apa dia punya niat ni. Jadi salah seorang tu yang famous nasib baik dia tolak air tu. Masa dia tolak di belakang lah. Ni budak ni kan aku tak ada betul. Betul. Jadi kalau ditanya pasal destination mana nak pergi, kita decide sekarang lah. Sekarang makan. Jadi semalam nasi lemak Jalan Alor. Panas tak panas pun tak apalah, semangat kuat lah kan. Tapi kalau yang kata Genting ke apa tu, pergi mampus lah. Tapi bang, kalau katakan dalam Kuala Lumpur ni sendiri, mana-mana je tempat yang dah sampai? Kuala Lumpur dengan PJ Selangor ni. Dia orang suka naik tempat yang flat lah katakan. Naik tempat yang flat. Dia pergi flat lah. Tapi PJ ni kurang sikit sebab PJ banyak bukit. Tapi so far dia orang ni tengok yang senang park basikal, yang orang boleh turun basikal. Ada bukit tu blacklist lah. Oh tak ya. Ada perempuan semua drop out. Kalau naik bukit lah. Sebab pergi basikal Brompton ni bukan tak boleh, bagus boleh naik bukit. In fact kan ada this record holder kan yang kat UK, dia naik daripada Scotland sampai ke ujung. Berapa jam dia buat? Hebat. Ada buat race kan, ada YouTube race road bike dengan Brompton naik bukit. Oh, yang baju merah dah. Pernah tengok tu? Pernah tengok. Hebat ni. Biar dia je lah. Biar dia je lah. Wakilkan. Thank you very much. Kita bukan tak boleh, tapi kita tak nak famous. Betul. Famous kerana jatuh dah pingsan. Kalau dalam Kuala Lumpur Selangor ni jauh-jauh tak banyak pernah sampai. Mas Bro pernah sampai. Maksudnya macam mana tadi? Dalam Kuala Lumpur dan Selangor, paling jauh Mas Bro pernah sampai. Kita dah from the beginning lah. Dulu memang start tu sampaikan ada yang kita kayu jauh-jauh jugalah, dah sampai ke PJ from Ampang. Lepas tu ada yang kita kayu sampai ke mana-mana yang we try to macam balik tu kita boleh naik LRT. Kita try everything. We want to see how handy it is kan, because the whole idea of having this Brompton ni is your easiness lah, your flexibility to move. That's why the bike is always in the car. Macam ada orang kata, macam selalu dia kata golf set dia dalam kereta. Kalau basikal ni memang selalu ada kereta, dalam kereta. So sometimes after work ke apa dah ni ke, just you can just park mana-mana, buka the bike, kayu, and then can have a good break lah, pergi coffee. So maksudnya macam basikal ni macam everyday carry lah. Memang ada dalam kereta lah. Memang ada dalam kereta. Tadi saya tanya dalam Kuala Lumpur dengan Selangor lah kan. Tapi orang kalau biasanya dalam Malaysia ni, dia banyak tempat yang boleh kayu selain daripada Kuala Lumpur Selangor ni. Di mana lokasi? Kita dah pernah cycle Penang. Balik hari? Tak. Dekat Penang. Saya dua orang Langkawi balik hari. Naik flight kan? Tak rasa.
So kita pernah, kita pernah as a group tu kita pernah kita pernah ride di Penang. Dan waktu tu juga kita ada kita ada buat collab kan. Jadi karena kita collab juga dengan Brom Squad. Dia itu klub Brompton juga di Indonesia gitu. Jadi kita collab dengan dia, kita pernah ke Penang sama Brom Squad waktu itu ya. Kita naik ke mana? Hard Rock dari Hard Rock gitu, kita memang go west, kita kayu tapi tak ada whole not round island lagi lah. Because takut Fringy tu macam so we just took the naik van. we had the transport. Macam rahsia. Nggak boleh. Dia perginya naik van, turunnya baru naik sepeda kan nggak bisa. Baru nak kita yang balik turun je. Penang antara yang destinasi yang paling Dan ada juga kita pergi Melaka, we did and then I think kita apa ada macam some of us ada yang pergi Johor. Kita ada buat macam city ride lah. Kita pergi kat town tu, kita kayu, because that's the best place to, that's the best way to discover city dekat history of Brompton tu. Sebab you boleh masuk celah-celah semua kan. Parking senang, so that's what we do lah. That one is coming from Fitri lah, which is local Malaysian lah. What about the Indonesia? Travel ni. So far di Indonesia main dekat Jakarta, cycling dekat Jakarta. Kita pernah juga pergi ke Bogor, kita naik train, bawa bicycle. Lalu kita pergi Bali juga pernah kan? Bali waktu itu anniversary kita ya, anniversary kita. Sekali juga ada acara dari Bogi tuh Om Brom, Group Indonesia tuh. Halo Baron. Iya kan, ya kita sama-sama selalu dulu still aktif lah. Tapi sekarang mungkin COVID ya. Betul. Atau gimana yang baru sekarang kita start balik ya. Betul. Mungkin mulai aktif every weekend selalu aktif lah. Iya. Ada perbezaan tak kalau go west dekat Indonesia dengan Malaysia? Ini lah salah satunya gini, sorry aku potong lah. Di Indonesia itu komunitas, rata-rata komunitas lah, bukan cuman hanya di sepeda aja. Itu tuh punya panggilan untuk orang yang belum kita kenal gitu. Panggilan, let's say aku belum kenal Lan nih, aku belum tahu nama Lan nih, aku panggilan itu Om. Om. Nanti setelah Om gitu, Om boleh kenalan tak? Atau gitu. Oke, berarti namanya Lan deh segitu ya. Oke, lepas itu aku tetap panggil Om Lan. Gitu. Kalau untuk perempuan biasanya aku panggilnya Tante. Tante itu kalau di sini apa? Anti ya Bang ya. Tapi kalau sini jangan panggil anti lah terus. Oh iya marah. Gitu. Nah kalau di Indonesia gitu lah. Jadi kita ada panggilan bukan komunitas sepeda aja, tapi hampir semua komunitas panggilannya gitu, Om dan Tante. Salah satu perbedaannya lah gitu ya dengan di Malaysia sini. Perbedaan dari segi go west itu surrounding dia, experience. Mungkin silakan Om Dodi. Lain tempat saya rasa lain experience ya. Mesti sama seperti di Malaysia juga, di Indonesia pun sama juga kan. Seperti di Bogor mungkin the weather, cuaca dia lagi. Om Dodi tinggal di Malaysia udah berapa tahun? Oh, saya tinggal di Malaysia 2004, berapa tahun ya? 18 ya? 18 tahun. Ya kalau compare di Malaysia dengan di Indonesia, kita saya mesti lain kan. Even di Malaysia pun lain tempat, lain suasana kan. Seperti itulah. Tapi mostly kalau lihat jalanan flat apa semua sih lebih bagus di Malaysia. Compare di Indonesia. Kalau di Indonesia, kalau kita masuk ke daerah-daerah kampung mungkin seperti Bali, Lombok apa semua, itu baru jalan bagus. Tapi kalau di Jakarta mungkin karena sesak sedikit lah, traffic jam lah apa semua, banyak motor lah. It's more safe to cycling di Malaysia daripada dengan di Indonesia. Kalau Asia tu cycling di atas tak boleh lah. Boleh sambil tidur mimpi cycling. Bagi pihak ibu-ibu ada ni apa pandangan? Sorry lah, aku potong lah tadi Bang John mention AirAsia kan. Kita juga terima kasih tuh Bang sama siapa?
Mr. Tony Fernandez ya. Dia support our cap juga tuh waktu itu, dia pakai pakai topi dari Pedal Troopers. So thank you Mr. Tony. Thank you. For those true nak tengok topi yang mana, boleh tengok dekat Tony Fernandez punya Instagram. Ada dia post kat Instagram. Itu sorry bang, silakan. Untuk ibu pula. Perbezaan tu, pengalaman tu. Perbedaannya apa ya? I think one yang a bit obvious is the daylight. Di sini startnya a bit later kali ya, karena jam 7 kan masih gelap. Well di sana tuh di Jakarta kita jam 5 lewat udah harus siap-siap udah pergi basically. Karena sunrise itu udah close to 6 kali ya, udah rame jalanan tuh udah really udah full, right? So it's an earlier start di Jakarta ya, kalau aku boleh lihat. Kalau saya tengok dekat Instagram tuh, kalau macam di Jakarta ramai dia punya cyclist tu, banyak grup-grup itu kan, maksudnya semua orang pun macam ada preference macam hujung minggu ataupun macam mana kalau kat sana, kalau mau kayu ramai-ramai lah, kalau kau besar ramai. I'm not sure about preference in terms of days ya, tapi kalau misalnya on Sundays, yang pasti sih I think for us di Jakarta itu roadnya itu penuh dengan jajanan. Car-free morning juga lah, tapi kita call it car-free day ya. Car-free day ya? Kalau di sini kan CFM ya, car-free morning. Car-free morning. Car-free morning. Kalau Indonesia car-free day. Maksudnya tapi kurang sama. Oh, tapi waktu itu sama lah. Waktunya lebih lama di Indonesia, lebih panjang. Indonesia sampai jam berapa ya? 11 ya? Jam 11 siang pada Indonesia, di Jakarta. Jadi itu ada one whole stretch Main Street, namanya Jalan Sudirman kalau di Jakarta itu. Satu loop itu dalam 5 kilo kalau tidak salah ya. Itu bisa juga satu loop lah. Nah itu dipakai untuk car-free morning yang di Jakarta. Jakarta saya lupa. Tapi itu ada tempat-tempat lagi lah. Cuma hanya di Jalan Sudirman aja. Maksudnya di sini ada lagi, daerah lagi. Oh gitu. Tapi betul tak tanya? Kan Jakarta ni yang fat untuk Brompton dah kurang. Apa itu? Dulu Brompton lebih awal di Jakarta. Ada awal orang Indonesia memang catch up with fashion much earlier. Di sini follower je kan. Tapi saya dengar sekarang dekat Jakarta dah makin kurang orang beli Brompton, lagi banyak road bike nya. Benar ke? Tak gila macam dulu lah. Dulu Brompton ni boleh jual premium di sana. Betul bang. Betul. Sebenarnya sih masih ada juga bang. Kalau menurut saya aku kurang pasti juga lah ya. Tapi maksud aku ada penggemar Brompton yang mana juga dia pemilik road bike. Nah biasanya juga gini bang, di Indonesia itu kalau setahu saya, mohon maaf nih kawan-kawan di Indonesia kalau saya salah nih, ada juga kadang-kadang yang mau to become the first one gitu. Gitu. Jadi waktu zamannya belum orang main Brompton, dia sudah main Brompton. Jadi ada lagi brand setelah Brompton ini yang lagi mulai diangkat lagi, lain brand lagi ini. Gitu. Isteri saya pun sama, tapi sepatu. Oh gitu. Dia sepatu dia mesti ada dulu. Sama juga. Ya gitu. Jadi kalau menurut saya ada juga tetap penggemar Brompton masih ada, karena terlihat kalau aku kan kebetulan juga member di Brompton Owner Group Indonesia bang, itu one of the biggest Brompton Group di Indonesia lah gitu ya. Itu dia punya kegiatan ramai bang, almost every month tuh pasti ada jalan-jalan ke sini, ada kayu ke sini gitu-gitu. Kalau aku tak silap nih, ketika kita post kita syuting ini, mereka lagi pusing-pusing Japan bang. Gitu. Jadi ada pernah ke Japan, mau ke mana-mana bang. Actually dia more of a city bike lah, Brompton. Betul. Dia city bike kan. I mean for cities. Saya punya experience, saya sebenarnya tinggal di Australia. Nah ya bang, boleh tuh bang cerita bang. Jadi di sana the bike culture di Australia memang one of the most advanced in the world lah. Almost every city dia punya bike lane ada. Malah ada undang-undang kalau kita memotong orang yang naik sepeda kena bagi 1 meter gap. Tak boleh dekat. Kalau dekat, driver mobil tu bisa ditangkap saman. So dia bagi jalan hampir semualah. Macam saya tinggal di Perth. Jadi Perth ni everywhere semuanya ada bicycle lane. Tapi culture-nya banyak road bike. So nak cari orang naik Brompton
Malaysian sama Indonesian je. Orang local tak pakai Brompton. Dia kata ini untuk basikal roda kecil ni untuk anak-anak. But that's the thing lah. I mean some people dia pakai kerana pergi kantor, mungkin sebenarnya naik train kan. Betul. But kalau weekend culture memang sana cyclist apa gaya cakap jam, kalau summer time tu jam 4 pagi udah start. Dan cuacanya sana lain lah kan. Cuaca sana memang ideal for cycling lah. Memang ideal, blue skies all the time kan. But I notice tu lah culture for Brompton ni mainly city culture kan. Jakarta di sini, I mean London kan. London is a city bike kan dekat di London. I mean Rudy will Rudy juga banyak pengalaman dia basikal di London ni. With Brompton to work, no? Tanya Abang Rudy pula. Using Brompton to work. Dulu masa saya kerja dulu di Bangsa, saya duduk di Putrajaya. Memang setiap hari lah saya cycle, tapi cycle ke station lah. Cycle ke bukan cycle Putrajaya. Ada sekali saya cycle all the way, lepas tu tak nak buat dah lah. Sebab highway, sebab nak pergi daripada ni nak ni kena naik highway, lepas tu kena pimpin basikal naik jantan, so tak nak buat dah lah. Satu hari harap-harap kalau ada macam cycling lane proper one ke, dan saya boleh buat lah, tapi jauh lah. 4 jam nak pergi kerja tak boleh. Kalau all the way lah, kalau all the way. Tapi saya cycle every morning macam masa saya kerja Bangsa dulu, dalam 35 minutes ke station, lepas tu naik train lagi 25 minit sampai ke KL Central, lepas tu naik LRT, lepas tu cycle another 10 minutes to the office. Lepas tu sampai office, buka lah bag, bawa towel semua kan, lap badan dalam shower room tu, soap sikit, pakai baju pejabat. Saya dah tinggal dekat pejabat dah. Jadi saya every Monday morning saya bawa dengan kereta, saya tinggal kereta dekat pejabat the whole week. Dalam kereta dah ada baju siap-siap lah. Jadi sampai saya cuma clean up, pakai baju office, lepas tu balik on Monday tu balik cycling, lepas tu Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday ambil balik baju-baju semua tu dan balik dengan kereta lah. Masih lagi buat benda tu? Sekarang saya dah tukar tempat kerja dah, jadi saya tak ke sana lah. Tapi kalau saya masih kerja kat situ, saya berhenti masa COVID tu lah. Lepas COVID tu dia dah start culture work from home apa semua. Lepas tu lama-lama tu dah macam tak balik lah. Sebab dulu saya boleh beli kad train sebulan kan. Bila work from home dah tak berbalik lah pula kad train sebulan tu semua. So maksud ni abang kayu daripada Putrajaya ke Bangsa tu memang masa 4 jam? Tak, itu kalau sekali lah. So one time masa mula-mula dulu. Tak ada lah. Tapi tu pasal dia kalau masuk kerja pukul 8, pukul 4 pagi ke di London je lah di London, masa di London saya duduk macam dalam 45 minutes away cycling lah daripada universiti saya punya universiti di Imperial College, duduk di London. Dia punya alternatif naik bus, naik underground, dan driving memang tak ada orang pun akan buat macam tu lah. Dekat London memang jarang orang driving kecuali dia working there. So I started cycling. Masa I start cycling the first time dekat London untuk pergi college tu, Imperial College tu, saya tak cycle sebelum tu dalam 30 years, maybe 30 tahun. Lepas tu baru saya start kayuh basikal balik. Saya start dengan basikal biasa lah, dengan basikal road bike. Kaki dengan lutut macam ni semua, sebab takut tak balance kan, tak rapat. So lepas tu saya try sikit-sikit, boleh? Okay, saya kata boleh. Lepas cycling ke office tu, nak cari storage untuk basikal tu susah. Lepas tu apa-apa tool saya bawa, bila saya kunci dekat pagar ke, apa tool saya letak dalam bag, bila nak balik hilang. Orang curi. Bike theft dia tu baru bypass theft. Saya tak kena bike theft, tapi ubah saya kita orang saya dah beli basikal untuk dia, dah 3 dah dekat London. Yang satu tu baru tu dia pakai sekali one day, the next day dia lock, hilang. Lepas tu tu bukan tapi tu bukan Brompton ke apa, tu basikal folding bike biasa lah. Lepas tu satu lagi kita sebab yang tu hilang, kita orang pun belilah satu lagi. Yang bestnya sebelum tu dah hilang. Saya tak cerita lah basikal sebelum tu dah hilang, kita orang beli baru tu sebab sayang basikal tu. Kita orang mark dengan marker pen, dengan tape, masking tape, nak bagi dia nampak macam buruk. Nampak dekat tempat-tempat folding tu buatlah macam tape, macam kononnya dah pernah patah. So basikal kita orang sebelum tu memang patah ya. So itu cerita lain. So yang ni kita wrap macam tu. Dia parking dekat depan underground station. Saya pergi dalam pukul 6 pagi. Dia balik dalam 7 pagi, basikal tu dah hilang. So dalam 1 hour pagi tu, basikal tu hilang, dah wrap semua macam tu. Tape yang
yang kita tape tu dia letak semua dekat Oh, pandai. Thank you very much. I just need the bicycle kan. Itulah Wak. Lepas tu eventually kita orang pindah rumah and satu lagi cerita lah pasal stolen bike, nak completekan cerita tu. Satu lagi kita orang dapat beli satu cheap bike lah, folding bike, 80 pound je. So my wife guna untuk semualah, untuk pergi shopping, grocery, semua pergi ke museum ke apa, senang parking luar. Orang tak nak sangat sebab basikal ni kita orang beli yang karat. Memang obviously karat. Still kunci. Tapi yang bestnya, kita orang punya kunci tu besar, berat, tapi tak bawa lah. So dekat rumah tu, kita kunci tu kita just roll je lah dekat depan rumah. Takut tak lock, sebab berat. So and tak convenient. My wife duduk dekat living room tu, memang ni cermin, lepas tu ni jendela, lepas tu basikal dekat luar, lock. Sekali tu dia pergi kejar ke kitchen. Dia main balik, lock dia dah terbuka depan rumah, dalam rumah dia, depan rumah, dalam 5 minit, dalam kompang rumah. Dia ambil dengan macam mana dia boleh figure out nak lipat apa semua tu pun tak tahu. So itulah habislah tu cerita yang lipat. Lepas tu sebab tu kita orang beli Brompton. Kita orang beli use lah sebab nak try dulu basikal ni, dia lipat kecil je kan, boleh bawa masuk rumah. So itu ubah culture adalah tak ada dah kunci kat luar, kunci depan market. Masuk supermarket pun one of the reasons yang kita orang beli Brompton ni is bila dia lipat half, bukan lipat macam ni, bukan lipat penuh, lipat half tu, letak bag kat depan tu, letak bag, kita just roll je dalam Tesco. Dalam Tesco ambil vegetables, ambil air, lepas tu lipatnya, lepas tu balik kayuh tu sampai rumah. So tak ada langsung lipat-lipat kat luar, tak ada langsung lah experience. Tapi I punya experience riding in London last 2 months I was there, dangerous. I tak tahu macam tu, tapi because street sini memang sempit kan, London ni street memang sempit, Toka makin besar. Jadi bila ada kata basikal ni, kita rasa macam orang bawa kereta ni memang sengaja nak langgar kita. Memang dia nak cek pasal je dengan cyclist. Betul kan kata. Di London tu. Anyway kota London, even in the city kan. So you macam kadang tak takut lah. Tapi orang sana dah biasa lah kan. Dia kalau kereta lalu dia tendang kitanya. Tapi ada yang geram dengan kereta dia, wing mirror dia, bantai pecah. I tengok banyak kali bergaduh kan. Tapi bagi kita yang tak biasa, memang bawa kat sana jalan tak elok, jalan dia berlubang semua. Jadi problem kan. Jadi Brompton ni tayar kecil ni, takut masuk lubang tergolek. But apa ni yang saya punya fobia sana, bas ke apa, dia nampak dia tak kisah. Dia macam dia nak bunuh kita lah. Macam lah. So kena cari baik luar London okey. Macam saya cycle dekat Isle of Wight, dekat Hertford, cantik. Tak adalah ekstrim sangat ke bang ni. Cuma maybe Bang Masli pakai topi kill me ke apa. Saya tak adalah macam ni. Ada FU kat belakang. Itu memang inner city London. Inner city lah. The roads are bad, the beds are not good. The roads tak bagus, tak maintain kan. But I think, but then ada some areas you kena dismount, jangan naik. Maknanya you naik bike, ada intersection kata dismount, maknanya kita kena bangun, kena tolak. Ada orang naik kena maki. Ada seorang area alley, orang tak ada. Saya lalu tengok ada makcik ni keluar, dia maki kita je, kata you have to dismount. So kita kena tahulah tempat-tempatnya. And then kalau you pergi pavement kan, jangan cycle, you turun you tolak. Jadi kalau on pavement, kadang-kadang some areas you kan tengok banyak sangat kereta, you tak boleh ni, you angkat basikal, kata naik atas pavement, pedestrian ni jangan cycle. Tolak tak sambil jalan balik. Maksudnya kalau dalam pergi park ke apa ke pun park tak apa. Ada tempat dia kena ikut peraturan dia. Dia ada peraturan dia, ada yang bicycle allowed, ada yang tak. So different countries ni kita kena tahu sikit lah dia punya rule. Some countries macam lampu mesti on. You kena bawa lampu depan, lampu belakang mesti on. Siang malam kena on. Pembezaan. So you know some of the local rules lah. Dia naik. Yang UK ni dia unik sikit sebab dia ada push antara cyclist dengan drivers. So memang ada fight sikit. Contohnya cyclist, dia punya salah satu yang dia push tu, dia kata helmets are not necessary. Tak ada, you tak boleh minta kita orang pakai helmet. Tu kita orang punya hak untuk tak pakai helmet, dan setengah orang tu safety ke tak safety, it's my hak untuk tak ride dengan helmet, so tak ada tak ride dengan helmet. Dia nak right. Apa dekat sana ada yang tak pakai, ada yang pakai. Safety kat mana sebenarnya kan? Macam Australia tak boleh. Australia kena pakai. Tak ada polis tunjuk.
semua kena saman. Maksudnya kat UK ni tak ada satu organisation yang govern the rules ke? Itulah dia ada pushback lah masa setiap kali ada propose untuk buat apa-apa, ada cycling group yang kata no, yang itu against your human right. Maksudnya korang nak ciptakan satu dunia yang mana dunia ni centered on cars. Sepatutnya tak boleh. Basikal pun ada rights juga. So ada always pada ada. tu keras. Jatuh tak pecahnya. Tu dia tak pakai helmet. Kalau di Indonesia macam mana? Dia punya rules and regulation tu untuk bersepeda. Aku kurang begitu paham sih Lan, tapi setahu aku lebih kurang sama lah. Maksudnya safety first lah. Maksudnya kalau memang sepatutnya pakai helmet lah. Itu banyak juga yang tak pakai helmet gitu, tapi awareness itu sudah dari lama sudah digemborkan sama pemerintah bahwa ya harus kalau bisa pakai safety kit gitu. Macam helmet, ada blinker gitu, ada lampu, pakai hand glove gitu kalau boleh macam itu. Jadi daripada cyclist dengan ada road users tu memang tak ada masalah lah. Macam kalau Abang Rudi cakap kalau kat sana ada bagi apa tense kan between the cyclist and car. Ya kalau setahu aku sih gini Lan, dari berita-berita yang ini ya Om Dodi mungkin yang kita pernah baca atau pernah tahu gitu, di Indonesia itu karena kita tuh nggak punya dulu ya sebelum ada bike lane, kita ada bike lane sekarang di Jalan Sudirman tuh ada pemisahnya malah. Ini bike lane, ada batu tinggi segini nih, road separator gitu, baru jalan raya gitu. Dulu sebelum ada itu banyak juga kecelakaan kan. Nah, karena memang pertama nggak ada bike lane. Kedua itu banyak kan korban itu rata-rata road biker. Road biker kenapa? Karena mereka kan kalau keluar dari rumah kan pagi-pagi nih Bang. Lepas before sunrise dia sudah jalan keluar gitu, sudah cari lepas salat subuh keluar gitu ya. Kadang-kadang yang baru pulang dari disco mau pulang ke rumah gitu balance gimana Om Dod? Kita kali pada dasarnya di Indonesia itu aturan bicycle itu bebas tapi sopan. Bebas. Ada prinsipnya itu Anda sopan kami segan. Jadi memang digembar-gemborkan juga sama pemerintah gitu, safety riding gitu. Tapi karena ya tadi aku cerita sih pengalaman aja, itu cuma oknum-oknum aja sih. Semua udah tahu sekarang kalau memang malah bahkan kalau aku nggak salah ya ada jam-jamnya juga Lan, jadi boleh melalui jalan tol. Aku lupa tuh Bang hari apa jam berapa, hari Sabtu ke hari Minggu gitu. Pagi-pagi dia boleh masuk jalan tol, karena road bike itu kan sebaiknya memang jalan yang panjang, yang lurus gitu ya. Nah itu ada dibolehkan tuh, aku nggak salah tuh hari weekend masalah dia. Nah nanti aku bagi linknya di bawah deh. Maksudnya kalau di Indonesia itu dengan Malaysia lebih kurang lah. Lebih kurang sama lah. Kita cakap pasal grup Mas Bro tadi kan. Kalau macam individual punya experience on the street, macam mana pula? Boleh start dengan Rudy. Dia cycling je, cerita dia. Basikal dia hilang untuk beli baru. Menarik kan dia? Nak tahu. Pengalaman kalau saya boleh bagi dua lah, pengalaman cycling overseas dengan pengalaman cycling kat Malaysia. Kalau macam dekat overseas tu macam Bang Mazlin cerita lah, banyak friction lah antara cyclist dengan ni kan. Tapi route dia tu satu lagi, route dia dia ada route, dia ada app untuk cyclist, the best route untuk pergi ke sini yang mana sightseeing punya route ke ataupun nak pergi cepat ke, kita boleh pilih. Masalahnya nak ikut route kena tengok handphone atau kena horn lah, kena tengok handphone tu kena horn lah, so kena plan lah, stop ni walaupun kita mount phone tu dekat pasal itu tak apa. Masa saya cycling tu tak banyak lagi orang jual mount tu, yang first one pun macam ni lah lepas tu dia tak tahu dia sesat ni. Lepas tu saya tengok cyclist kat London ni pun banyak yang pakai headphone dengar music sambil cycling tu. Saya tengok orang memang marah lah, bukan orang marah, orang tak marah pun dia tak dengar kan, orang bisik-bisik tepi lah, gosip-gosip tepi, tengok dia tak jaga safety apa semua kan. So tu cycling culture dekat London lah. So cycling pun macam dulu kita orang walaupun ada kereta tapi cycling tu lagi cepat, nak pergi mana pun cycling lagi cepat. So
Itu antara sebabnya yang kita orang pilih untuk cycling lah. Lepas tu nak pergi shopping, groceries apa semua kan. So bila balik Malaysia ni, saya tengok banyak orang guna cycling ni bukan untuk lifestyle, tapi untuk bukan untuk pursue life punya commitments, tapi untuk riadah, untuk just for fun kan. Bila saya jumpa Mas Bro ni pula macam saya dengar bas, macam saya dengar bas everyday kita orang cycle, kita orang naik bukit apa semua. Lepas tu bila Mas Bro kata boleh tak arrange satu ride dekat Putrajaya bagi tapi dia tak cakap itu, dia kata boleh tak lead satu ride dekat Putrajaya. So saya pun saya dengar bas ni, mana tempat yang cantik-cantik, naik bukit ni, cantik kat atas tu dia. So PSCC Shangri-La tu. Lepas tu saya bawa, lepas tu okey, boleh saya boleh lead ride. Lepas tu yang ride yang saya lead ni dalam targetnya dalam 35 km. Saya cerita lah 35. Okey 35 km. Best juga dia orang cakap lah, dia orang reply semua. Dia orang tak tahu yang saya fikir. Lepas tu jadi saya lah scammer, antara scammer tu. Lepas tu saya bawa satu satu naik bukit lah. Lepas tu dia orang kata tanjakan. Saya pun apa benda tanjakan. Lepas tu lama-lama tu barulah faham. Lepas tu masa turun bukit tu dia kata tak nak lah, mak apalah cycling 15 km tak ada kopi. Makan tak ada makan. Okey lah, minta maaf lah. Lepas tu bawa kata okey ada kat depan tu, saya tahu kat mana. Tapi sebelum tu saya nak tunjuk bukit ni. Tapi lepas tu lama-lama duk fikir-fikir sambil cycling tu, sambil fikir sembang-sembang dengan dia orang, kata tak payahlah kita naik bukit tu. Lepas tu saya plan untuk pergi straight ke tempat makan. Bawalah dengan Abang Mazlin pun ada. Lepas tu saya pun cerita sebenarnya kat atas ni lawa ni tempat ni. Kau janganlah dengar cakap dia orang, kau bawa je. Lepas tu saya pun terpengaruh lah. Ada disclaimer ni. Lepas tu itulah. Jadi kalau saya kalau Mas dengan Mas Bro, kalau dia orang dengan saya yang lead ride, semua dia check satu-satu. Betul ke tanjakan 3? Kalau saya kata ada 3 tanjakan, dia bilang yang sikit-sikit tu mana dia tanjakan. So itulah. Itu kalau saya lead ride, biasanya kalau saya bawa Mas Ro, petang tu saya kena cycling lagi sekali lah. Baru cukup kuota. Ini mungkin para ibu-ibu dia ada pengalaman kan? Pengalaman kena scam tu. Pengalaman gue sama Mas Bro. Ya, betul. Selalu kena tipu sih sebenarnya. Apalagi kalau sama dia. Kemarin kan di Putrajaya bilangnya deket kok, yang deket gitu loh. Terus udah gitu aku bilang oh iya deket ya. Kalau nggak mau tunggu kan di tempatnya Papa Boy. Udah gitu udah 5 kilo nih, aku lihat jam kan, 5 kilo nih kok nggak berhenti. Yang minum gitu. Yang minum dulu, deket depan gitu. Terus udah lihat, udah 10 kilo nih. Juga. Gitu tuh aku gini, yang minum. Nih sini ada tempat makan nih. Nah, di depan. Sampailah 19 kilo. Udah gitu udah mau deket tuh aku bilang kan gini, gue nunggu di sini aja deh, gue udah nggak kuat nih, udah pengen buang sepeda beneran. Kesel banget, udah gue nunggu di sini aja. Terus dia bilang oke, kamu nunggu sini, beneran lu ditinggal. Tahu tau nggak ada siapa? Ada cewek. Cewek, aku ditinggal. Bener ditinggal. Patut dia laju. Ya, pantesan dia sama Ajib tuh udah duluan kayak aku. Ajib. Terus aku kan udah aku nunggu di sini aja, dia bilang, oh ya udah kamu sini. Gitu sebenarnya kalau gue sama Mas Bro lebih harus dipastiin mau kemana, berapa kilo, tanjakannya banyak apa enggak, gitu. Jadi macam apa Mas cakap tadi. Iya benar. Jadi harus pasti gitu. Jadi sebenarnya gue sih lebih banyak kena tipunya. Jadi sekarang kita bilang yang mau kemana nih, bener, kopinya di mana, makannya di mana, jadi harus gitu, tanda tangan dulu. Karena selalu ditipu sama dia. Aku waktu pertama naik Brompton ya, pertama kali dibeliin Brompton ke Bali. Oh, iya. Kita berempat ya Pak. Kita berempat ke Bali.
berempat. Terus dia bilang gini, ini kamu aku beliin sepeda. Ngapain sih sepeda? Gue nggak mau, nanti panas gini-gini. Enak handbag. Kalau di pilihannya ada sepeda sama handbag, mendingan handbag dong. Naik sepeda hitam loh nih. Of course. Iya kan, bener kan? Terus waktu pertama kali tuh sama Papa Boy, terus ke Bali. Dia goes di Bali, terus lu suka kan naik sepeda. Pertama kali dibawa ke Bali, makanya suka. Udah kesininya yang udah nggak suka. Udah pernah kembali lagi. Udah nggak pernah. Ya berarti harus kembali lagi. Gitu. Sebenarnya fun sih sama Mas Bro tuh. Karena banyak ketawanya gitu. Fun. Ya fun. Ini kalau Om Doni. Pengalaman sama Mas Bro kan di sini. Pengalaman dengan Mas Bro, wah banyak pengalaman. Ini mesti mulai dari mana nih? Ya, kebetulan saya tinggal di area sini, di mana, di daerah Damansara. Dulu dengan Aji, namanya Captain Aji. Dia tinggal di situ. Sebenarnya Captain Aji yang pertama kali introduce saya dengan Brompton, lalu introduce dengan Om Firman, dengan Mas Bro semuanya, dan join Mas Bro. Dan pas itu karena dia yang ngeracun saya untuk main Brompton. Pertama saya beli 1, lama-lama sekarang cuman ada 3 dan jarang juga dipakai gitu kan. Jarang dipakai. Saya itu kosong. Ya kan? Boleh tolong sekarang apalagi sekarang Om Haji udah nggak di sini, dia di Jakarta, mungkin ada tugas di Jakarta. Masa free time saya sama-sama off selalu pusing-pusing muter-muter kota Damansara dengan Mas Haji itu. Kurang lebih sekitar 15 sampai 20 km. Itu every weekend mesti, bukan every week lah, every week mesti off, sama-sama off day sejalan. Dan dengan Mas Bro mungkin 2 minggu sekali ya kita jalan 2 minggu sekali jalan dengan Mas Bro. Ya antara 2 itu dengan Kak Aji berdua atau dengan Mas Bro. Tapi katanya setiap sama Om Haji ditutup dengan biryani kambing gitu. Betul, itu mesti. Makanan itu harus. Kalau makan boleh tidur tu. Kan ini ya Bang Monjan, Brody kan pilot sama Om Haji, jadinya sering mereka berdua nih kalau lihat di grup gitu, kalau sering lihat di grup, wah pasti lagi off day nih, lagi nggak terbang gitu ibaratnya gitu. Jadi mereka pusing-pusing ke sini gitu. Serono lihat senang lihat di grup gitu. Betul. Pasti Om Brody sama. Apapun yang kita lakukan berdua dengan Haji, kita selalu post kan di grup kan. Ada tempat baru atau apa dan mungkin the next day atau next week Mas Bro join kita ride di area sini, area Damansara. Tapi distance-nya itu dikurangin. Betul, distance-nya dikurangin. Kalau udah ada Mbak Sis ni. Kalau Putri sini ada pengalaman dengan Mas Bro? I think kita memang full of ketawa-ketawa lah. Memang kita just nak fun. Memang probably the best way to de-stress from, sebab masing-masing kan semua kerja. So sometimes memang dekat weekend tu memang kita look forward to meet up ni. Because we know for sure we're gonna have good laugh. It's a guarantee good time. Yes, definitely all the time. So memang actually some of us yang from the group pun is not here. Tapi yalah, I mean it's always nice to always, kalau semua dah boleh datang gather and everything, so nice. So that's why we try to make it a point, macam sometimes we have macam kita pergi Putrajaya jumpa Rudy untuk ride kat sana, sebab it's not like Rudy and Lana have the time to come to KL because dengan baby and everything. So we try to go there, and then sometimes we look forward kalau macam Abang Mazlim balik sini, then kita boleh organize lagi, sebab dia punya tagline mesti kena nak makan mana, itu dulu. So makan mana, dia nak makan, dia sebab dia balik-balik kan dia mengidam dia nak makan apa, so kita arrange ride kita tu dengan ke mana nak makan lah. And then lepas tu I think because of COVID kan, so dah macam even dah 3 years ni pun dah ada yang dah tak balik kampung tu dah 3 tahun. So jadi memang kena plan lah. So we plan will be a Jakarta trip lagi, go west kat sana. Other than that I think
I think kita memang dah ada plan lah untuk pergi, probably nak repeat like Melaka punya ride, Penang. So those are the places. Bali tu dia nantilah. Nantilah. Terengganu boleh, Terengganu. Dia ada Terengganu. Maybe that one could be an interesting ride pula lah. Kita belum pernah lagi kan. Terengganu dia flat, dia tak banyak sangat. Tapi katanya panas kan. Angin kuat. Panas. Tapi katanya panas kan. So tak apa, kita bawa rescue car lah. Risau lagi. Harus tahu berapa Mati punya pengalaman. Ya. Yang pengalaman yang pahit manis tu yang naik Tekala tu, yang kena tipu kali pertama tu, berapa 20 lebih kilometer kan? Lebih. Iaitu dia naik aja tak turun. 20 naik naik teruk lah itu. Yang itu memang patah pinggang lah. Apa ni? Betul lagi. Tapi yang macam apa ni Fitri cakap tu, ada satu ride tu kan nak makan mana kan. Jadi last month kita ni nak makan ni tak right. Sebab hujan. Kita dah sampai dah parking. Dah parking, jadi dah basikal lipat dah keluar. Kita kayu 20 kaki je. Hujan. Duduk kedai mamak 1 jam, 2 jam. Hujan tak berhenti ni. Okeylah, balik. Besok try besok. Okey, besok pergi. Hujan lagi. Pergi kedai lain makan. Pergi kedai lain makan. Pergi duduk makan juga. Alamak, ini satu ni. Fras lah malam apa tu. menu istimewa tu yang nak pergi 2 hari try tu? Sebab nak kayu lah. Tak dapat kayu. Fras lah, terpaksa duduk kedai makan. Lepas tu tak apa, malam makan lagi. Pergi makan. Bukan nak sangat terpaksa kan? Terpaksa. Yang tak jadi ride tu ada yang yes, ada juga yang happy basah. Jadi saya punya conclusion ni, Mas Bro ni bukan pasal naik basikal lah. Dia makan bro. Makan selalu bro. Makan selalu bro. Betul, makan selalu. Mana basikal? Man, kau belajar man? Kalau aku Lan, aduh banyak banget Lan. Tapi intinya sih gini Lan, aku ini menganggap gitu ya, Mas Bro ini sebenarnya bukan klub lagi. Gitu, kami tuh udah kayak ya it's so cheesy sih sebenarnya, kayak family lah gitu lebar. Karena balik lagi Lan, kami ini cintanya sama dengan sepeda gitu. Dan juga karena sudah, jadi udah berapa tahun, 5 tahun ya kayak kita dari 2018 ya. Itu banyak banget manisnya, asemnya, pahitnya, segala macam. Kami udah tahu lah karakter kawan ini gimana gitu. Kakak aku yang seperti ini gimana, adik aku udah tahu gitu. Jadi itu Lan, Mas Bro itu kayak family lah kalau menurut aku gitu. Maksudnya all the things itu macam itulah pengalaman. Betul. Dan kami juga saling hormatin man. Jadi kayak tadi Fitri bilang kan banyak yang kerja ya, kita understand aja, nggak perlu ibaratnya next week harus join ya, harus kayu ya, wajib gitu ada. Terus kalau boleh join, kalau saya free join aja. Last minute change juga ngobrol tuh. Iya. Ada perubahan waktu kan, perubahan planning last minute pun kita jalan dulu. Iya. Kita happy. Betul. Satu tagline tu, kerana perkara ni ada satu tagline tu apa? Dekat hati macam mana? Oh bukan. Ini Ada kesan. Yang orang cakap kan, tiada kesan tanpa kehadiranmu. Betul. Di Malaysia gimana bang? So kadang-kadang bila kita kata tak boleh datang lah, sorry ada hal, dia orang akan ramai-ramai message tiada kesan tanpa kehadiranmu. Itu Malaysia tiada kesan tanpa kehadiran, sedihnya macam tak ada beza. Kalau datang tak datang tak ada beza lah kan. Jarang-jarang pak kita orang jumpa grup yang romantik. Ada kita gaduh sebab tu. Tapi di bahasa Indonesia artinya macam lain. Artinya apa? Artinya Artinya apa ya Om Dut ya? Tiada kesan tanpa kehadiranmu ya, jadi Version itu apa? ya enggak, kalau memori yang bagus. Memori. Iya, enggak berkesan lah kalau enggak ikut gitu, ibaratnya begitu.
sikit. It can be negative. Maksudnya tiada kesan tanpa kehadiran berarti macam like kau tak ada pun tak apa. Kita biasa. So sebab tu bawahnya ada hashtag Indonesian version. Bahasa kan? Kalau di sini kalau kita macam terasa tu. Yang paling best dalam group ni nanti kalau bila Rudy yang akan start tanya tau. Sebab Rudy nanti selalu minta kita translate. Dia tak nak go to Google for translate. Dia yang minta. Semua dia yang minta kita translate. So kadang-kadang kita pun perkena dia balik tau. Macam awak yang selalu scam tu. Okey, kita dah sembang lebih dari 1 jam nanti. So kita nak penutup lah kan. Harapan or what's next for Mas Bro? Silakan Pak. Presiden I think semua pun selalu tanya macam Mas Bro ni siapa ketuanya, siapa ni actually but memang kita memang tak ada yang kita tak ada yang lead, tak ada ketua. Kalau orang tanya siapa yang lead, siapa yang tak ada, memang everybody will play a role. Macam sometimes yes, macam bisa kata macam nak ride pun dia tanya siapa nak ride, kat mana nak ride. So just siapa yang kita okay lah, why don't kita ride kat PJ for example. Then ada je yang organisekan ke yang mana yang nak lead the way. And the same thing sometimes juga macam sometimes we receive request macam kan ada teman-teman dari Indonesia yang mau datang, mau go west bareng, ada yang mau collaboration ride ke apa. Jadi we just try anybody yang boleh kita help out. Kita just doesn't macam kata siapa leader, tak ada macam tu. Tak adalah. So I think di Instagram kita juga ya. So harapan buat Mas Bro I think like apa yang Fearboy cakap memang because kita memang I think dah macam family. So kalau nak kata what's next tu nanti harapannya ke Bali. Nanti ya. Nanti ya. Ini supaya bisa kembali lagi. Ya, dan mungkin Singapura lagi. Iya. Ada lagi? Tak lah untuk 2023 specifically. I think to many more rides lah kot together because now dah makan juga lah kan. Yes, itu ada. Betul. Ya, tandakan less yang ngomel-ngomel itu ada. Pesanan lah, kita beri pesanan pada apa cyclist. Pak Mazli. Never too old to start. Never say goodbye. Tapi macam I agree lah, kalau boleh bring your partner with you. Your wife ke your husband. Kalau tidak, Bebil tak berhenti. Kenapa tak pulang? Dia tak percaya kita nak basikal. Harusnya. But never too old to start. I think I have a lot of teman-teman yang dah semacam Tan Sri Mughani kan di interview. Dia seumuran saya. Dia lagi hebat dia 100 km, 200 km kan pergi dia kan. Tapi dia lebih banyak uang lah. Jadi dia punya sepeda dia semua lagi hebat. Semua titanium semua karbon kan. Kita tengok lah. Because Brompton ni berat kalau dibandingkan road bike. Makanya orang nak naik Brompton ni dia pun tak ada speed dan apa kan. So it's a different type of bike lah. It's just for enjoyment. Bukan untuk kita nak speed. Ya inilah Brompton naik tak payah pakai spandex. Bedanya. Yang lain ni spandex squat lain. Betul-betul casual lah, lebih casual. Ni pakai shorts biasa boleh kan. Okay, so itulah pesanan lah pada okay, never too old to start. Short and sharp ni, short and sweet. Alright gang, so tu je tadi kita punya podcast Sembang bersama. Lan, I just want to say something else. We like to say thank you very much to Mr. JP Chin who has allowed us to do this podcast in his museum, his own museum. He's the biggest collector of cars di Malaysia. Setahu saya mobil dia ada sekitar 300. Jadi di seberang tu semua yang mobilnya yang semua yang tak pernah kita lihat, semua yang all yang exotic tapi dikunci. Tapi tengok ini yang saya tahu tapi saya salah. So thank you to him because I just gave him a call, kata can I use your place? Ya silakan. Because I know he's got place. Thank you so much for having us here. Dan kita orang pun di Very Trooper nak mengucapkan terima kasih kepada Mas Bro lah. Sudi datang, tadi kita punya guest, kita bersama-sama kan. Selama ni kita mungkin kenal gitu-gitu je kan. Sekarang kita tanya betul-betul lah kan. Okay, so thank you gang. So that's all for our slot for this week. So we see you guys on the next
Paratroopers on. Yeay. Terima kasih. Makan.